Nasipnget paylaeng tiagsapa ti umuna nga aldaw ti lawas, idi mapanda Maria Magdalena iti tanem. Idi makita na ana ikkaten day di bato ana iserra iti tanem. Nagtaray anapan iti ayan ni Simon Pedro ken ti sabali nga adalan. Daydi dinongdongo ni Jesus. Kinunana kadakwada, inikkat da ti apo iti tanem, ket saan mi nga ammo tinangikabilan da ken kuana. Napangarod ni Pedro ken tinaisa nga adalan iti tanem. Nagtaray da adwa, ngem naparpardas ti panagtaray da ita nga adalan, ket inunaan na ni Pedro adimmanon iti tanem. Simmirip iti tanem, ket nakita na day dilupot alinen, ngem saan asimrek. Simmaruno asimmangpet ni Simon Pedro, ket naglayon asimrek iti tanem. Nakita na tilupot alinen anayaplag sadyay, ken tilupot ana ibedbed idi iti ulo ni Jesus. Ngem saan ana ilaok iti ayan tilupot alinen, nudikat naglukot ana ilasin iti sabali adisso. Simrek met ti adalan day di immun una ana kadanon iti tanem. Nakita na tinapasamak ket namati. Di da payla naawatan ti kunatin na santuan asurat, amasapol nga agungar ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Agigiddan tayo man nga mangibaga, thank you. Daytoy ti rumbeng nga attitude tayo tata. Daytoy ti rumbeng nga puso, na panunot na kem tayo tata. Thank you, agyaman. Kadagitay hay tata nga makimisa nga nakimisa di rabikenhan nga naka misa ti live streaming. Buyaan yun to di YouTube ken ijay page tayon. No, anya dagitay ulit-ulit nga i-explain, dagitay pamaneknek nga nagungar ni Apo Jesus, hantay nga i-explainan, ta adumat na kang kada kayo, idirabiin da kay ton timang buya. Tatati panunutan tayo, after resurrection, idirabii ko na tayo, nakagasgasat tayo, nairaman tayo, nakipagungar tayo, anyamat ti attitude tayo, anyamat ti rumbang nga isubad tayo after resurrection. Anya ti rumbang nga ikawis tayo, akas Kristiyano, kalpasan anagungar ni Apo Jesus. Awan sa balinuhaan nga agyaman. Tatako makatibay ipukpukaw tayo, agyaman ak Apo, agyaman ak Apo, agyaman ak Apo. Apaya, nagungar ka, inranod nak iti panagungar mo. Tati Kristiyano, haan nga makuna Kristiyano, haan nga naragsak ti tao, nga haan na nga ammo ti agyaman. Ti kina Kristiyano tayo, no hantay nga ammo ti agyaman, bangking kurang. Tatako matiri, ti pampanunutan tayo, kaagyam-yaman tayo. Ti saludsud tayo gamin ka, no awan, ilaksid tayo. Iti sirigar tayo ti pamati, awan ti pamati, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, ti mapaspasamak iti biag tayo. Can we say thank you? Mabalintay nga nga ibaga ti agyamanak, no ikaten tayo ti pamati, ikaten tayo pala ang ti lipaten tayo pala ang ti pamati, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, mabalintay ka di nga ibaga nga agyaman tayo. No, hantay nga i-spiritualize, ikaten tayo pailaan, maibagam ka di nga itibiyag mo, iti mapaspasamag itibiyag mo, kadagiti panubok itibiyag mo, kadagiti madama nga pagdaldalyasatan ti pamilya, kensi ka, maibagbagam ka di nga agyaman. No, daduman ka i-spiritualize tayo laangan, agyaman ang Apo ko na tayo, kinaagpaiso na DJ puso tayo, uray no awan ti pamati, itilubong tayo kuma, agyam-yaman. Anya ti rumbang nga pagyamanak, Father, apaya, luklukunak manila kay ko. Kasano nga agyamanak, Father, apaya, diyak dinak mo maawatan ni bakit ko, puros mo nga, uray yung nagtibalay mino, mabalbalin ka, anak pa'y pastor ka nanti, diyak amo ninyo, standard ti panunot na. Kasano nga agyamanak, Apo, kabinaybay andak mo, dagiti naganak ko.
At nga agpaiso nga absent damat, idi ka sa pulak titulong da, akas mangisuro. Kasano nga agyaman apo, o rin nagiti katrabaho ka, nadaduma ka, nadindimonyo da pa'y ngumjablaw. Mo pa'y daytan, nakarkaro pa'y ngumjablo, takatrabaho amon. Ng ipantayo iti na espiriton nga panagbiag. Apay, kasano nga kunata yung agyaman? He sacrificed everything. In sakripisyo na amin. Inted na amin. Tibiyag na inted na amin. Kati mapuso tayo, agyaman apo, babaan day tanga pa ipapataykin panagungar mo, na irano dak iti kina Diyos mo, napasantuak, naiyalot utak iti basol, napugsat ti basol, gapuking ka nga na ilan sa iti krus kat nagungar. Agyaman apo, taapaya, gaputi panangiranod mo kanyak, napasanto da ito'y, day lubong mi nga agbibiyag tisip ngat, iso nga rod nga idi kalman ka, kunatayo ka, Black Saturday kunatayo, apaya, kaslari naan tayo kuma, tisip ngat, iya unag titanam ni Apo Jesus, idi rabi sinindyan tayo ti silaw, takas larumwar tayo ijay tanam, addan silaw, hanla nga drama, ulitan tayo manan, hanla nga drama, ri-naan tayo, ang dagtuyan ti silaw, ni Kristo, simbolo datoy, ni Kristo ti silaw tayo, kalpasan nga na itanam, inikkan na tayo iti silaw, kalpasan nga na itanam tayo mat iti basol, inikkan na tayo mat iti silaw, tata nalawagan tayo, dahito iti pagyamanan tayo, lawlawagan na tayo ni Kristo, kakunatay mo ano daddo magamin ag-complain tayo kasano apo nagado nga problema ti biag mi. Yes. Nayon amin dayta ti panagungar. Tatta kunatayo idi panawon nga lipliputan ni Judas ni Apo Jesus idi kisen na pan na inlako 30 pieces of gold. Silver, gold. Basta nyadtan. Kagura tayo ni Judas. Ngam idinagungaran ni Apo Jesus mabalintay pa iti agyaman ken Judas. Taapaya, gaputi no, inaramat mo laeng ti Diyos isuna, nayon ti history of our salvation, agyaman ti kin Judas, apaya, haang kuman napapatay ni Apo Jesus, awang kumat panagungar, kadagijay kakadwan na nga ng talikod, da Pedro, dagiti nagtataray nga adalan nga, tinaltalit tayo, idi madama nga saplitan da ni Apo, kagura tayo ida, apaya, haang ka nga napudno nga gayam, tinalikodam. Ngamtatan, agyaman tayo kanyada, apaya, no insalakan da ni Apo Jesus, nintuloy da ko manakitin nagbat, kalaji pa ng pingas na jalapayag, handa ko mga natiliw ni Apo Jesus, di awang kumat panagungar. Iso nga tatan, amin-aminan nga napasamak, iti tunggal saplit, iti tunggal duyok, iti tunggal dagsen day tanga cross, iti kabayatan nga ri-naan tayo day tanga panagtutuok ni Apo Jesus, nasaktan tayo, ngantatan agyaman tayo, tanagungar. Kasjay maglatibiyag tayo, tunggal pan nakaitublak, tunggal problema, tunggal pakarikutan, tunggal sakit, isugar nga tunggal pa nakitublak no, umay dagitoy ka, inton bumangon tayo, anapigpigsa, naturturad, nasirsirib, nawaways ti pampanunot na, isungar nga tunggal panubok, itibiyag tayo ka, adda plano na apanagungar, nasigsiglat tayon to. Kasano nga maibagayo ka dagita anak yung nga, agan-anad kayo, agmotor, ngamin napadasa mong tinaidurubabaan. Ngoy. Kunayo ka na kita anak yo, babae, ang kaya nga rumwar ti rabi aganad kayo. Apaya, napadasan nyo nga rodan, di sirok tirang tayo, di kaing kulasi da kayo mat. Iso nga nakat-atap ta panuno mon. Anak mo nga babae ay wanam, apaya, adalabas ito umasidag, nakat-atap tarinam, apaya, aramid mo nga rod idin. Nada nagpalda o reposte ka aramamon, tata nakat-atap ta panunomon. Apaya, tunggal pan nakaitublak. Iso di jay bumangon tayo, tunggal pan nakaidalab,
Bumangon tayo nga nasirsirib, nalalaing, na tibtibker, na andor apaya, agyaman tayo iti dayta nga pan nakaitublak. Kada kayo nga nagbalay gay, nga nagluluwag apo ti saplit, dananang kintatay yung yuti kina istrikto da, idi ablatan da kayo, nasakit tinakam yo, ginura yo pay ida. Ngamtat ta, agyam-yamang kay kadakwada. Demonyo kamutin, ano di ka pala agyamang kadananang kintatang mo, kalpasan nga nagbalay gay ka, adala nga iya nga bangkayan na tayo, kagurgurat, day nanang, apaya, binaybay anak. Tiri na maidi, binabaybayan ka ngam, ijay ka nga timagker. Kagurak kumamot, aday di inang ko, apaya, may ika-11 nga si Kugan, may ika-8 nga si Bibiyag, nayanakak 1974, 1977, 1978, nagsarunod yun nga ading ko, imbes nga ubaan, magnakan, kagurak, idi agi mo na kapaya, ayan na ti mangubakan niya. Agid na dadwa nga ading ko, di abay na, kudkudan na, di bukot na, siyak mat, pagiddaak, alaam tayo kaman inka di igid, ayan na mangkudkud, taadigay inka igudgud. Kagurak idi, ngumtat tanhaan, di pa nang baybay ada kanya ngay bagbagak, di nagkapsutan da nang kiniamang ko, iso ti pimigsaak. The same. Kas di magkanya tayo. Iso nga, tunggal saplit ko na tayo kini Apo Isos, tunggal pan nakailan sa idi kuan, agladingit tayo, apaya nagsuffer iso na nagrigat, ngumtat tan nagungar, pagyamanan tayo, agyaman tayo no, makita tayo dijay, nagnaan tilansa. Agyaman tayo no, makita tayo, dinuyok da nga bakrang na. Tagapuday ta nga sakripisyo, na napasanto ti lubong. Naisalakan tayo. Isungarod nga pagyamanan tayo. Uray dagiti sa santo tayo. Ni Santa Monica, apay nga impapapapati ni Santa Monica, nagkarkararag. Istabol ngamin ni San Agustin, babairo, mamarteg, ado nga bisyo, nagulong nga tao, permiti kararag ni Santa Monica. Dagiti sa santo tayo nga nairuruman. No awan ti persecutor kadakwada, awan ti santo. Iso nga ti tunggal panubok iti biyag tayo, agyaman tayo iti Diyos. Apo marigrigata na. Apo kayat ko ti agbalbali ng amyak kabaalan, agyaman ka, tadda ka pala nga proseso. Kasano father ka agsakitak mo, agyaman ka, tas ibibiyag ka pa, hindi ka pa naungkel. Nainikan na ka pala, nagsakit ka, no permi nga bisyo, at daming nga bisyo, tapi nagsakit na ka, agyaman ka, na adapay gundaway mo nagbabawi. Adapay gundaway mo nga agkararag, adapay gundaway mo nga mga ator tabiyag mo. Kasi di inala na ka nga, adda ka iti kagulo tibiyag mo. Kasano nga agyaman nak Apo, nilakay ko jak maawatan, ikararag mo na ta, pumusayaw, nagin no na kayaw. Da problema na kamit. Haan, ti ko na tayo kakasladakat, ngam addan tulat ta panagungar, daya tinamnama tayo. Iso nga ti puso tayo, ti kina Kristiyano tayo, haan nga makuna nga naragsak nga Kristiyano, no saan nga agyamyaman. No haan mo maapresyar ti inaramid ti Diyos king ka, no haan mo mabigbig ti sakripisyo na ijay cross, nang runa da ito'y panagungar na, no tila pampanunutam ka, complain, tanagado problema, apay siksikala da problema, adang problema tayo amin, adda pa di nga nayasign iti may nga parokya, haan nga taga dito'y mo ilaki di diocese tayo, at di kayo man apan bero ka nun, tamok nga marites kayo ka. Inyasign da, kabarbaro a parokya, awang kumbento na, kalapaw ijay likod. Dagiti tattao nga nadanon na, gapot a kabarbaro a parokya, handa maawatan di aramiden da. Imbes nga tulungan da jepadi, agpipin na laing da. Di may sa kano ti kalaingan, mapanji kumbento ti may sa, ti ipadpadamag na, di pagkapsutan, di kadwana, dagiti mo edaduma, amin nga religious organization, sinerek na. So ako na jepadi, agprocession tayo, usaran nyo amin nga uniforme, ay kasi nga adi uniforme na ta, nagmembro amin, feeling. Kakuna di padi na pan kinapaubis po, Apo jak kaya, awan ti suporta, awan ti kuan marigata na. Amoy ti ko na yung obispo. Barok kunana. Dahil takong ko nga problema kintuok mo,
kastalaeng ijay rigat ni Apo Jesus. Narigat pa'y akatiting ijay rigat ni Apo Jesus din sa lakan na lubong awan na sa ujipadi nagsubli. Siraragsak nga nangawat. Tanudad duma, yes, we tend to complain. Nagado ti reklamo tayo, adda sakit ko Apo. Sino ayati awan ti sakit? Sino ayati nga nakapadas ti sakit? Adda problema Apo, sino ayati awan problema na kayat mo awan problema? Palo kayam ta tornilyo mo, nagpidot-pidot ka silupin idtan dila maitudtudo mo, kisam amin nga posten. Awan to problema mo. Awan pa karigata, sino yang amin ti hang agrigat? Ngam no jipusom ka agragrag o nga agyamyaman gaputa insalakan na ka, no jipusom ka agragragsak gaputa insalakan na ka, dagita ladingit mo, dagita kungkunam nga rigat mo, dagita kunam nga panagtutuok mo, sukatan na tirag o. Kitahain nyo dagiti babae, da Maria Magdalena, grupo na, napandakinita jitanam, naiwalinan di kalubnan. Awamatan ti Apo, sinanervyos na pa'y laeng. Ngam ko na dijay anghel or hardinero or ni Apo Jesus laeng kunana sino berbero kanyo ni Kristo nagungaran nabalbaliwan di ladingit itirago nabalbaliwan di pan nakaupay itinamnama nabalbaliwan day dirigat iti namay kasjemat kanya tayo napudpud no ti pamati tayo kin Kristo nga nagungar uray adda tuok, uray adda rigat, uray adda panubok, uray adda pan nakasubok sukatan na itirago isungar nga kasmay sa Kristiyano ti puso tayo agragrago kasmay sa Kristiyano ti puso tayo agyamyaman kunana di jay prepasyo tayo iti nasantuan ay misa iti amin tiyempo ken deso agyamyaman kami ken kaapo iso nga haang ka apudpud no a Kristiyano no kadagitoy nga gundaway haang ka nga agyamyaman iti biag mo kurang ta kina Kristiyano no iti daytoy nga gundaway di ka payla agyaman iti biag mo iso nga tunggal pan nakaitublak ibagak pan nakaidalag agyaman tayo. Uwan no kabayatan ti pan nakaidalog, marigatan tayo, ngam no kalpasan day ta, nakaadal tayo, simiglat tayo, simirib tayo, nakasursuro tayo, iso day ti pagyamanan tayo. Iso nga ti puso tayo, tatako na tayo, tunggal ibaga tayo, alleluya, agyaman ka. Nagungaran ko na tayo, alleluya, ti puso tayo, agyaman ka. Kadayta ti kawus, ti Kristiyano nga napabaro, iti panagungar ni Kristo. Laglagipon tayo, we are Easter people. Tattao na tayo ni Kristo ang nagungar. Haan na tayo nga tattao ni Kristo nga agnanayon nga nakalansa iti krus. Haan na tayo nga tattao ni Kristo nga kanayon nga nakatanem. Tattao na tayo ni Kristo ang nagungar. Anya nga ron ti ibagam iti bay panunot. Kadagiti panubok ti biag mo, agyamang ka. Kadagiti nalipasam nga panubok, agyamang ka. Kadagiti madama apan nubok, agyamang ka. Kadagiti umay tumanen apan nubok, agyamang ka. Ta Kristiyano ka, tao na ka, ni Kristo nagungar keng ka. Agpasango dagiti mabunyagan, ken umawat iti pan nakapabaro, iti na Kristiyanoan apamati tayo.